Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Government of Assam, Panchayat and Rural Development Department pen Chiti niphai 20 arni Indira Miri Universal Widow Pension Scheme batai isi apharman hemepi atum aphan 25,000 tangka cheque keron pon. Assam angkang pangrumpet pen bang 12,000 Widow Pension Scheme pen hemepi aphan kerap kepajir asonthotsi Karbi Anglong, West Karbi Anglong pangrumpet pen bang 144 abangpi aphan inut along pen sika 25,000 atangka a-cheque Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MAC arideng pen Diphu Club along keron pedopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke angno kaningjepon atengke, 2019 aru achiklo aphrang pen apenan kave keduk kesung pen kedo ahemepi Orunodoi scheme kelongdunde atum aphan sitame prapjin pen Widow Pension Scheme pen chiklo ejon sika 300 lapen Orunodoi scheme pen sika 12,000 pangrumpet pen inut ahemepi sika 500 atangka piponpo pusi ningjepon. Assam Panchayat and Rural Development Widow Pension Scheme pen cheque keron amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, MAC Johnny Timung, MAC Avijit Kro lapen manpeng kedo kethe kiding atum chetongdunsi cheque keron amei along ardi pidun. আজি ইন্দিৰা মিৰি universal widow pension আঁচনি একালীন সাহায্য আজি কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি 1444 মহিলাবিলাক আজি, বিধৱা মহিলাবিলাকৰ কাৰণে আজি 25,000 কৰি আজি আমি একালীন সাহায্য চেক বিতৰণ কৰা হৈছে। আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিব লাগে। ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বহুত দুখীয়া বিধৱা মহিলাবিলাক আছে। আজি তাৰিখলৈ তেওঁলোকৰ চৰকাৰৰ পৰা কোনো সুবিধা পোৱা নাই। পোন প্ৰথমবাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত চৰকাৰে 25,000 কৰি একালীন সাহায্য তেখেতসকলৰ কাৰণে আজি দিয়া হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু লগে লগে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই কৈছে, যিবিলাকৰ বিধৱা হৈছে, বিধৱা অকল এপ্ৰিল 2019ৰ পৰা নহয়, ইয়াৰ আগত যিবিলাকৰ বিধৱা আছে, তেওঁলোকৰ যদি অৰুণোদয় স্কিম পোৱা নাই, তেওঁলোকৰ কাৰণে অৰুণোদয় স্কিমৰ টপ প্ৰায়ৰিটি দিয়া হ'ব আৰু সকলো বিধৱাৰ কাৰণে অৰুণোদয় স্কিমৰ পোৱা ব্যৱস্থা কৰিব। লগে লগে তেওঁলোকে বিধৱা পেঞ্চনত মাহত 300 টকা, তেওঁলোকৰ প্ৰত্যেক মাহত অৰুণোদয় আৰু 300 টকা বিধৱা পেঞ্চন মিলি 1550 টকা প্ৰত্যেক মাহত তেওঁলোকৰ একাউণ্টত সোমাব। এনেধৰণৰ আঁচনি মহিলাবিলাকৰ দিয়া নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই বহুতো আঁচনি দিয়া হৈছে। হ'ব। ছাৰ, কিমানগৰাকী হিতাধিকাৰীক দিয়া হৈছে? আজি 1444। ইয়াত 500 প্লাছ আছে ইয়াত। টোটেল কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি 1444। ৰাজ্যৰ ভিতৰত কাৰ্বি আংলঙতে বেছি বিধৱা সংখ্যাটো বেছি। যিটো নেকি সংখ্যা অসমত 12,000 আছে চব মিলি। কাৰ্বি আংলঙত প্ৰায় 1444 আছে, মানে প্ৰায় 15,000, 1500 হ'ব। Kelvin Rongpi, Jorhat Juvenile Court Jail pen puthot raikom saikhi arideng kachingnang. Kedamtang aningkan Upper Degrum Lokhiram Rongphar arong along arnisi vet banghini jirpi pi-ok kachoturdam ahut kopai kelangno ajoine karlitang Anisa Ingtipi lapen ajirpi karlitang Sobita Hansepi atum aphan kepathivek abangphu Kelvin Rongpi Jorhat Juvenile Court Jail pen jokdet aphi rong malom phone kanghu pen chenglok a-ot kave keklem ajoine Chiti niphai 19 arni, arni kangsam porphai 5 ra achitim apor Bornirja malom arat atum chekom chekomsi nepcheklo. Laso aphi Borpathar raikom saikhi atum aphan hodai damthukoklo. Rong asor atum non anta kaphere me un-edetlo, athe alangli inutvet le kevang kali. Bonta ari sangho bang kethom ta alangli along nangkedun dolang pusi, nangchethandun pusi hadak kedo arat atum pen nangpachinidun. Lapen lapuson amonit aphan non ephong pen abangke raikom saikhi atum loledet nangpo pusi haladak arong asar atum pen pachinipon. Akasiksak ke lake thetan binong lo. Non kedamtang sitame alanglitum Lokhiram Rongphar arong pusi pu. La alanglitum sitame hadak kedo sorkari gaonbura atum sitame pat tumi dik nelitum meeting dolo. Laso meeting kedo arni sitame nelitum 15 tarik a-meeting dolo. Laso arni sitame sorkari gaonbura association sitame chingkilo. Sitame halaso dak police OC abang vang. Halaso ahut sitame hala Lokhiram Rongphar along SGB aphan sitame alangliphan arjulo. Laso alanglitum chingkilo. Lasi nelitum lapuson dunai kasiksak dokoklo. Sitame police arideng hodai det aphi ke alanglitum lang peme nangji. Lapen arrest chen peme nangji pulo, labangso non nanglo thuplot. Lasi non dunai abangke nanglo longledetji aphansi, nehin pen nelitum aningve akangsai along sitame nelitum kacheraipon abangke rat pen cheraiponsi mane nanglo longlelo pusi nelitum ke puthiplo. Kadom Rongpipi amek kave pen ajok Education EM IC Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Pirthe along kedodun akesung kethenei ke emek kave henlo. Pirthe kesungnei angtheklo. Kaike amat ta ingtingkuk ason chemandet binonglo. Kangting kathe-ang ta thekdun longle pin khangjanglo. Kathe-ang angthek ke vo bi hangjo anvetlo. Kachinidun ke pusi Kadom Rongpipi pherangke athengno chethandun. Lasonsi Kadom Rongpipi asopi akibisi ahem kachedam ahut Kadom Rongpipi abang a-ok rengno hi amat adap amek keprang ahut ke amek checharchedetlo. Lapen ke puthot Prayer Center Healing Baideo along ta se chelangdamlang. Baideo nangkethandun ateng ke doctor along le se chelangdamtha. Komjuri ong apotlo, jongsi doctor along se langdam pulotangte amek abang puthot checharthujilang pusi nangthandun. Lasi hospital along se chelangdamji aphan ta tangka avedetlo. Lapen ke Kadom Rongpipi ke achor ta avelo. Lasi se kelangdamji aphan local MAC mate Education EM IC Richard Tokbi aphan kerap kachohang lapen komatne kethe keding atum jongsi kerapji pulotangte asopi adak vam Kave Tokbipi account numbers along le kahumri ikji aphan choningripon. Lapen jongsi kachinidakji aphan pulotangte a-osa Rensing Ingti a-number 8135852880 labangso along kahumri ikji aphan choningripon. Kadom Rongpipi, ante nangli rong ke konat ni? Ho, la Kahai Rongpi lo. Kalang. Ante non la nangli nangmek si checharche pu la komantu aningkan pen ne? Choningri damji abordin he. So aphrang bordin nangle pu dokdok. Lasi kave. La pini keso kecholong pensi nangmek si charchedet pi-et ma mante? La kali ajo ok rengno si lo, anke adap thurlo avedet. Langve, nahok ta damde. Ante nangli nane la Arnam adhorom along punon lapen ke hospital along punon sitame chelang longlo ma? Langle la, non mek ave abangke. Chelangle pin la. La, labda Ingti hem abang dam hora dim dam langle la. Ante nangli arta ko-an dak do pune? Ili ke chinine detlo ho. Kalang. Lang di. Sitame asap pake arta kedo kedolo ke? Dolo. Arta ke-ong re ke kalang lang sitame. Ante laso alam aputhak abangke te nangli non dak local MAC mate Education EM alangliphan kopilo choningri kangtung ke laso keso? Neli mek lang thekji ma pu lang ven. Char longledet ongsi chechar thu lang mane. Non thu long lang ma. Non lom ke akejoi pini ne keso chelang sita do. Laso alam aputhak ta nangliphan mane nang khobor abang do ma? Ave, khobor abang ave. Ave di. Madu ta ave la. Nangli asap bak mane kethe keding along akerap longdun ma? Lason jat do ma? Ave. Chetheklongle di. Theklongle. Madu ta nang arju abang ave la. Non nanglitum ave la. Choro. Ihum night super along pen ongdung raki ahormu kenep thulong. Chiti niphai 19 arni, arni kangsam porphai 7 ra achitim apor, Borpathar Police Station keparlo Santipur naka checking gate along, ihum Dimapur pen vangbom night super along pen ongdung raki ahormu kenep thulong. Bangso keton kelangpon along kejapon Borpathar OC Dipen Barua lapen alangli ari sangho atum pen bangso asai kedengpon ahutsi ihum night super along pen 29 satha packet neppon longlo. Bangso raki ahormu pangrumpet pen 21 grams doji lapen bojar mate hithi along ador 1.5 anbak doji pusi raikom saikhi atum pen karju ahut nangpachinidun. Lapen adunthu banghini kachingnang chek atum amen lapuson henlo: driver Gosi Jamir, handyman Tenzing Longkombor, lapen bangso kachingnang chek night super registration number NL02B 2979 pusi pangthekpon. Non amat bangso banghini kachingnang chek atum aphan Borpathar raikom saikhi atum karju pater tokbomlang. Rongagora pen Lawrence Lekthe, Karbi Anglong News.